Todas las razones del sueño. Tan, tan. Unas palabras sobre Estefanía, de la imperdible novela de Fernando del Paso, Palinuro de México. Pura, inocente, impávida, como si nada hubiera pasado entre nosotros, como si nunca hubiésemos hecho tantas cosas que habrían obligado a los abuelos a dar de vueltas en sus tumbas, de haberlo sabido, y que de verdad les hizo dar 52 vueltas al año, pero no en la tumba, sino en la pared, cuando Estefanía, un sábado, volteó sus fotografías para que de ahí en adelante nunca más nos vieran hacer el amor los fines de semana. Así era mi prima, y bella también, y angelical, y pálida, y por si fuera poco o nada, por si fueran pocos sus grandes ojos inmensamente abiertos, como si estuvieran asombrados siempre de su propia belleza, como si fueran nada sus mejillas enteramente ruborizadas por la vergüenza de traer desde niñas una calavera dentro, nada sus dos manos nacidas para acariciarme, y pocos sus 5 sentidos, sus 20 años, sus 33 vértebras, sus 100.000 cabellos, su millón de células o su trillón de átomos. O en una palabra, su cuerpo. Ese cuerpo que tanto amé y conocí, que hoy podría esculpirlo de memoria y con la lengua en un bloque de sal. Por si fuera nada todo esto, mi prima Estefanía, mi prima íntegra y tersa, mi prima pura y nítida, después de hacer el amor conmigo, la maldita se quedaba junto a la ventana y bajo su retrato quieta, sentada, contradictoria, como un huracán congelado, como si corriera por sus venas gelatina de piedra. Y además límpida y casta, inmaculada como una promesa de papel arroz, irreprochable como un remolino de lechuzas blancas, y callada también, lejana y clara, como si lo hubieran enterrado viva en un prisma de niebla. Así era mi prima, así junto a la ventana, siguiendo a veces con la mirada toda la tarde el curso del sol, como si tuviera los ojos rellenos de heliótropos la puta, y sobre todo como si nada hubiera pasado, como si nunca hubiéramos hecho el amor, como si no nos conociéramos. Como si yo fuera un pobre mortal descastado y paria, un esclavo y un guiñapo, una mitad de hombre y ella, mi prima, una diosa. Y más que nada impecable, inimitable y sin tacha, como el dios de San Anselmo de Leibniz y de Spinoza, como el dios de Escoto de Erigena al que valía más amar que conocer, como una criatura que reunía entre sus cualidades esenciales la de una existencia necesaria y perfecta. Tan es así, señores, le dije al general que tenía un ojo de vidrio, al billetero, a don Próspero y a todos los otros amigos cuando volví a la cantina para cumplir mi promesa. Tan es así que de Estefanía yo podría hablar como Clemente de Alejandría, como Dionisio el pseudo Areopagita y Maimónides hablaron de Dios. Y para abreviar la descripción de mi prima, decirles por la vía negativa y camino a la oscuridad esencial todo aquello que ella no fue nunca, a pesar de haber sido clásica, admirable y única. Estefanía, señores, nunca tuvo los ojos negros, la piel naranja o el vientre dorado. Estefanía nunca tuvo 1,75 m de estatura, 43 escarabajos sagrados de ancho o 20 esmeraldas de profundidad. Estefanía no fue un teléfono, un acróstico o un sordo de mazapán. Estefanía nunca engordó de la cintura abajo como un reloj de arena por donde se escurre la mitad de los cereales, los apetitos y los días. En otras palabras, y en medio de ese pueblo de bandidos y frutas de madera donde transcurrió su infancia como un río de serpentinas, Estefanía no fue nunca un sargazo austral, el sonido de la espuma o una sospecha destrenzada. Estefanía, por supuesto, fue mi prima. Estefanía tuvo al menos la mayor parte de su vida, 7.000 días de edad que giraban alrededor de ella como los caballos albos y los cisnes descascarados de un carrusel. Estefanía estudió en un colegio inglés de la Ciudad de México y Estefanía, aunque tuvo un lugar privilegiado en el caparazón de las flores y como regalo adelantado por todas las navidades de su vida, toda la serie de bellas innumerables que les voy a enumerar, y entre las cuales sus pestañas rizadas de risas y su lengua de charol rojo y filoso no eran las menos importantes. A pesar de ello, Estefanía era un ser humano con todas sus limitaciones, que siempre tuvo ni más ni menos que todo el número de órganos, vísceras y miembros que tiene toda mujer completa, normal, pálida, pura y virginal. Por lo mismo yo no podría hablarles de las 10 tetas de marrana de mi prima o de la media pestaña de Estefanía, de sus 200 dientes de tiburón o de sus 2000 ombligos de árbol. Y en todo caso, tampoco podría hablarles de su nalga única, su nalga luminosa, su nalga luna, delicia de los poetas mancos, su redonda y blanca nalga como una media esfera para adivinar la mitad más fría de la noche.
Así que por eso y a lo largo de toda la descripción de Estefanía se cansarán ustedes, yo jamás me cansaré, de oír hablar del mismo número de brazos, pechos, clítoris y vientres que tuvo Estefanía, con los mismos nombres que tuvieron siempre, el pelo pelo, las costillas costillas y los labios alados, incontaminados y dulces flotando entre los cirros blancos de las nubes labios. Porque si bien yo me encerré alguna vez dentro de un año entre dos febreros locos y besé el pezón húmedo de su olvido derecho y me reflejé en sus triunfos azules, eso fue posible gracias a que esa única vez sus pechos se llamaron olvidos, sus muslos febreros y sus ojos triunfos. Por lo demás, los nombres que yo le di a las distintas partes de su cuerpo cambiaron muchas veces, tantas que casi nunca me acuerdo. Por ejemplo, del verdadero nombre de su sexo. Y como además ellos mismos intercambiaban sus nombres viejos y nuevos, quién sabe. ¿Quién va a saber, señores? Si en realidad no acordarme de él sea un triunfo, o recordarlo sea un olvido. El caso es, en fin, que el nombre de su sexo entre paréntesis siempre lo tuve en la punta de la lengua. Pero si a alguien hay que poner entre paréntesis, en una casa de cristal, en una pecera de ojos de serpiente, en una gota de esperma cuajado, es a la misma Estefanía, para que ustedes, señores, se concentren en la estructura esencial de la belleza de mi prima. Y para eso hay que poner la parte del mundo, aparte de todo aquello que nunca fue. Porque mi prima, aparte de ser excelsa y admirable y sobre todo alejada y pulcra, afiligranada y quieta, la perversa, aparte de tener una estrella entre ceja y ceja, y aparte de las galaxias domesticadas que le seguían los pasos lamiéndole las huellas, Estefanía nunca fue de noche. No llovió sobre las cosechas del pan y jamás fue una verdulera con el resplandor de un perejil entre los dientes. Y si bien es cierto que en su cuerpo, así fuera por ejemplo en su boca o en sus pezones, se podía encontrar siempre una alternativa color cereza o una excepción morada, y si bien es cierto que en su nuca salpicada por mis bendiciones y en cada centímetro redondo de su piel y en su manía por encontrar desavenencias entre sus dientes maduros y sus dientes de leche, y en su forma de señalar a los pájaros como si supiera la tonta, que acabarían por posarse en su dedo índice, y en su forma de tirar los dados sobre los tapetes verdes de Las Vegas como si esperara la ilusa que sus aristas se pulieran y se transformaran en bolas de nieve de azar. Y si bien es cierto que en esto y en todo lo demás Estefanía era única y maravillosa, adorable y más que nada impoluta, la hipócrita, y si bien debo admitir que los ojos de Estefanía en medio de sus dádivas y simulacros tenían cierto parecido musical con las olas, a cambio de ello mi prima nunca tuvo la más mínima semejanza con una escena marina en la cual las playas, los barcos de vapor y los malecones bañados con bocanadas de saliva contemplan a un capitán que desde lo alto de la borda de un buque deshoja un calendario. Pensarán ustedes entonces que Estefanía pudo ser una anciana amarilla, un mapa frutal o una obligación sorprendente, y tienen que saber que a pesar de que ciertas distracciones del vino y de la sangre se confabularon para atardecer en sus labios, a pesar de que sus largos viajes por debajo y por encima de los meses, por Venecia y por mis brazos la encarcelaron en espejos de seda y la rodearon de amnesias verdes, a pesar de todo, digo, ella no fue nunca la muerte casta de una bandera, la máscara indefensa de un árbol o uno de esos paisajes de corcho y oro batidos, dentro de los cuales el capitán se arrojó al mar y donde no faltaban las islas nevadas, las erupciones de piratas, la cabeza con alas de capitán y la alusión a las noches pálidas de los trópicos. Por lo demás, entre otras cosas, y al igual que Eucaris, la ninfa de la que se enamoró Telémaco, y al igual que Anaxareta, la doncella hermosísima e insensible transformada por Venus en un bloque de piedra, Estefanía sí fue una mujer de belleza apabullante, un ser que estaba más allá de toda jerarquía geométrica, de todo esplendor mortal, de toda la lengua vítrea y sin embargo, más acá de las estrellas. En pocas palabras, y siempre alta y delgada, con el amor desarmado y prendido a sus pechos como en una pintura de Watteau, hermosa como la herejía descrita por Winkelmann, o como la bella Rosina de Wirtz, desnuda y contemplando un esqueleto colgante, misteriosa como Berenice y Ligea, y con su nombre, Estefanía, escrito en su frente y su vestido amarillo, entre la amarilis. Estefanía fue un ser donde siempre fue posible verse de cuerpo entero, de primo y amigo, de novio y amante, y encenderse cada día con una llamarada de presagios. Aparte, claro que su perfección nunca tuvo nada que ver con lo que ella fue de verdad, en este mundo, en esta plaza de Santo Domingo y en nuestro cuarto, porque vista de cerca y contemplándola a la luz de su muerte y de su voluntad, sentada junto a la ventana y en las piernas de una historia de los navegantes ilustres, con las páginas abiertas al viento, hinchadas y blancas como las velas de un barco, Estefanía estaba llena de imperfecciones. A veces visqueaba un poco y tenía pie de atleta. Nunca terminaba de leer un poema. Los lunes amanecía con mal aliento,
Y los domingos, como Vishnu en el océano del caos, como la mujer del poema de Anacreonte, acababa hinchada y con los ojos pegoteados de legañas por culpa de mi lujuria. Por si fuera poco, tengo que confesarles que mi prima también estaba llena de asimetrías deslumbrantes y mágicas. Y no hablemos de las que son comunes a todos los mortales. El rosado bronquio derecho más corto, más ancho y más vertical que el bronquio izquierdo, en tanto que el azul claro riñón izquierdo más largo y más estrecho, y la traslúcida y tibia arterial renal derecha más larga que la izquierda. En tanto, también que el esponjoso y aireado pulmón derecho más grande que el izquierdo, pero al mismo tiempo 2 o 3 centímetros más corto. Esto no es nada. Y tampoco otras pequeñas imperfecciones que todos tenemos, una pantorrilla más abultada, una pierna ligerísimamente más corta o un párpado apenas más levantado. No, lo peor es que las asimetrías de mi prima se desbordaban de su cuerpo para abarcarlo todo, porque sus días nunca eran iguales. Tenía jueves malos y jueves buenos, días como los de Apolinar, que estaban viudos y viernes sangrantes y lentos de cortejos. Tenía septiembres que reventaban de talismanes espejeantes y septiembres lluviosos y horribles. Tenía, a veces, una mirada más inteligente que la misma mirada 5 minutos antes. Tenía sueño y frío y gripas. Y tenía una oreja más perfumada, una mano más cariñosa, un brazo más ingrato y un clítoris más dulce. Por último, de sus 2 muslos uno siempre estaba más caliente y ensalivado. De sus 2 pezones el otro siempre estaba más redondo y duro. Y de sus 2 nalgas las dos estaban siempre más frías. Y sin embargo mi prima, mi admirable y pulcra y celestial prima, era perfecta. Perfecta por ser un ángel que ningún principio de imitación que no fuera una sustancia simple. Perfecta por ser sus ideas largas y brillantes que dejó crecer al par que sus cabellos rubios, iguales a su esencia divina, y perfecta por ser la única, la primera, la última representante de la especie de los estefánidos, y sobre todo por ser la representante más fina y clara, la más delicada y álfica. Esto se debió más que nada a la simple razón de que mi prima era solo igual a sí misma, fiel a su espejo diario. Tan es así, tan igual era siempre ella misma, que un día me levanté a las 7 y me senté en un sillón de orejas. Cogí el periódico y le hice un agujerito para espiar a Estefanía, y mientras ella pensaba que yo me entretenía en otros mundos, en el fango y la miseria de Ciudad Nezahualcóyotl, o en Vietnam azotado por crímenes gelatinosos, yo veía a mi prima en el centro de la alfombra de cuadros anaranjados y magenta y rojos y azules, que pensaba, escribía, mordía la goma del lápiz, arrugaba las hojas y las hacía bolas, inocente como siempre, inocente y tranquila y mansa, de rodillas sobre la felpa batida y casi sin petulancias, como reconociendo sus propias molduras y la fragilidad de sus atmósferas. No quise interrumpirla. Doblé el periódico a la mitad del Ángel de la Independencia, caminé de puntillas hasta el ropero, me vestí sin hacer ruido y regresé. Y mientras yo fumaba y hacía anillos de Saturno que circunnavegaban sus pezones, ella, que siempre intentó sin éxito escribir versos, y había veces en que le daba por escribirlos en los menús, en los boletos del tranvía, en una historia clínica al margen de las Disneas, en un periódico arriba de la calva de Khrushchev, de la misma manera que los amanuenses del profeta escribieron el Corán en los omóplatos de los camellos, en las cortezas de los árboles, en las alas de los pájaros y en los muslos de las odaliscas. Entonces, en ese momento, mi prima se remitió a los plagios necesarios recomendados por Eliot y me dijo, mientras desprendía con un cepillo una cascada de isótopos de oro prendidos a su pelo, que los ángeles y las apariciones que visitaban a Rilke y a Desnos la hacían, a veces, concebir frases inmaculadas. El invierno es una salamandra, la mañana se levantó como una garza, me explicó, para darme un ejemplo con la misma naturalidad inmerecida con la cual la tía Luisa pronunciaba el francés, como queriéndolo aprender. Nuevamente no dije nada y me salí de la casa. Me la encontré a sí misma, igual a su retrato bajo un árbol, sentada como estaba bajo un ahuehuete cargado de heno, escribiendo, rascándose la nariz con la uña del dedo meñique, rompiendo las hojas en pedacitos comestibles que ponían los picos de los mirlos y de las tanagras que venían desde Perú a visitarla. A lo lejos se escuchaba el tintineo de un vendedor de helados. Hice como si yo fuera un señor vestido de negro, con paraguas y barba de archimandrita para no molestarla. Volví a verla en la tarde en la agencia de publicidad, transformada de 4 a 5 en la reina del festival Max Factor, rojo romanza para ir con los amigos a la pista de hielo, rosa rondó para ir al autocinema a besarse y comer tortas de queso de puerco, y sonatas en púrpura, variaciones para espasmos fulgurantes que abarcaban todos los rojos, encarnados, carmesíes y granates, y que generalmente acababan en la cama.
De 5 a 6, Estefanía, vestida de vaquera blanca, pasó en medio del desierto salado de Arizona y le declaró su amor a una bomba de gasolina de la Standard Oil que tenía una larguísima verga de hule y la promesa de un tigre de sangre verde y bruñida. A la salida me fui al bar del Hotel Alameda para matar el tiempo. Tomé varios Tom Collins y a los 15 minutos me sentí 2 horas y 6 cerezas más joven. Y de regreso a la casa, y como era de suponerse, me encontré a Estefanía en la misma alfombra y en la misma postura, como si no se hubiera movido en todo el día, y rodeada de libros de medicina que mostraban algunos de los aspectos floridos de la vida. Estefanía tomó mi pene y lo saludó. ¿Cómo está usted, señor? Pero mi pene no descendió a la referencia y Estefanía esperaba. Y es que ella siempre fue así, fiel y la misma, para las tanagras, la pérfida, para los anuncios, la hipócrita, para el amor y los libros, la maldita, a pesar, como dije, de sus defectos. A pesar, por ejemplo, de que nunca he visto a nadie que en un momento dado tuviera tantas señales y manchas en su piel armiñada y tersa. No solo una cicatriz de vacuna en el brazo del tamaño de un camafeo, un lunar en el muslo con la forma de un relicario que encerraba una manifestación de vellos rubios, en el vientre el recuerdo de un apéndice supurado y las huellas de las inyecciones antirrábicas, y en la cabeza las manchas de Neptuno de color desconocido que le crecían entre los cabellos, escondida como el rostro de una virgen en el fondo de una patera, y que solo el tío Esteban, la tía Lucrecia y el peluquero de Estefanía habían visto alguna vez, o presentido, y si acaso quizá don Próspero, que cuando llegó a la letra F de la enciclopedia descubrió la frenología y descubrió también en la cabeza de mi prima la protuberancia de la maravillosidad, sino que además mi prima tenía en la nariz y en las mejillas archipiélagos de máculas que parecían causadas por el impacto de las burbujas de la champaña, y que el tío Esteban, porque las adoraba y porque adoraba a Estefanía y bebía sus lágrimas en dedal de marfil, llamó también peccata minuta, y también en sus hombros, en esos hombros de dunas suaves, acariciados por levantes ardientes donde crecía como la vegetación difusa de los desiertos de arena, un vello dorado con sabor al albaricoque. Y cuando mi prima se daba baños de sol, ya fuera en Acapulco, en la Güey o en la casa de Walter en Cuernavaca, donde se acostaba desnuda en el pasto enmarcada por pasionarias y los plúmbagos, las pecas, parecían emigrar de sus hombros y juntarse en la espalda formando continentes adventicios que eran como las sombras de mariposas inmóviles y con las alas extendidas, flotando muertas a unos milímetros de su piel. La piel de esa espalda suya y encendida que se olvidaba de su nombre. Su moraleja y sus buenos propósitos apenas comenzaba a subir distraída e interminablemente por las nalgas. La piel de esa espalda suya, recorrida a todo lo largo y a todo lo dulce por una cordillera de escalofríos que se podían leer con un solo dedo, como el alfabeto braille hasta llegar a un trampolín puritano del hueso coxis, y desde ahí darse un chapuzón en busca de mayores fechorías, plancton nocturno, estrellitas peritálsicas. Lo cual no es hablar por hablar, porque el amor que nos tuvimos Estefanía y yo y no solo porque nos amábamos, sino porque amábamos a nuestro amor, nos llevó a todos los encuentros posibles, desnudos, sudorosos, con la sangre abierta en el soplo de las alas y en los minutos que transcurrían entre una ida al cine y las horas enteras que Estefanía empleaba para aderezarse los pechos, mientras arriba la luna se inflaba de envidia como una esponja holandesa. Ensayamos todos los orificios que le nacían del cielo, tanto Estefanía como su prima la luna. En una ocasión eyaculé entre sus piernas de mi prima y le embarré mi esperma en los muslos, en las rodillas y en los vellos espumosos del pubis. Con la lengua pude extender las últimas gotas hasta el borde mismo de su ombligo lleno de pelusas y del remordimiento giratorios. 15 minutos después me vine en su espalda y con mi semen ungí su nuca, su cuello, sus axilas de pellejo de pollo, sus hombros y el comienzo cálido de sus pechos. Y 2 horas más tarde, y una eternidad de besos, caricias y maquinaciones sexuales más tarde, Estefanía me masturbó con sus pies, y luego de que me bañé con su semen, la mitad áspera y la mitad suave de sus plantas, las improntas de todas sus caminatas por la ciudad y el porvenir descalzo de las rosas, le unté mi semen entre sus dedos chinguiñosos, en sus pantorrillas macizas y en sus corvas surcadas por aladas sombras y por arrugas invisibles. De manera que pronto no hubo un solo centímetro de la piel de Estefanía, un solo valle lampiño, una sola encrucijada glandular, codo o recoveco, talón o frente ávida que yo no hubiera embadurnado con mi esperma, como si mi esperma fuera leche de burra egipcia, pomada de ónix, jarabe de nácar o una crema de belleza de ballena que penetrara y fecundara toda la piel de Estefanía.
Y mi prima quedó así, tiesa y blanca como un ángel de fibra de vidrio, almidonada y nivea como recién salida de la lavandería de un hospital, y como embarazada, la pobre, 1 millón de veces al mismo tiempo, una por cada uno de sus poros, una por cada uno de mis espermatozoides. Pero muy poco nos duró la ilusión de tener una infinitud de hijos, porque en su cuello y en su barriga comenzaron a aparecer unas ronchas púrpuras, que como antes las pecas comenzaron a conglomerarse, formando consorcios de rubíes, y cuando la comezón y la urticaria se extendieron por su cara y por sus brazos, yo no tuve más remedio que ponerme una chistera de seda con resplandores de ébano, coronar a mi prima con una diadema de flores de naranjo y llevarla a la tina en brazos, como los novios antiguos cargaban a sus novias, para darle un baño María que a fuerza de vapores y delirios, enjuagues y colofonias, la dejara de nuevo no inefable, no pura y no inocente, sino simple, sencilla y maravillosamente lisa y exacta. Porque inocente, pura e inefable, no dejó de serlo un solo instante, una sola 10 milésima de instante o una sola 10 millonésima de ángel, como lo podían atestiguar los espejos de su alma, sus ojos, esos ojos azules compuestos por una infinitud de partículas que así, señor general, señor billetero, así como las homeomerías de Anaxágoras contenían las semillas de todas las cosas existentes, así ellas encerraban el semen de todos mis poemas y escritos futuros. Los versos que hice sobre ella misma en los hospitales con su cofia y su bata color malva, como las enfermeras del Saint Thomas Hospital, las novelas que juré escribir sobre ella mientras malgastaba mi más preciosa vida en las agencias de publicidad, haciendo equilibrios en una cuerda de dacrón y gárgaras burbujeantes con ginger ale, y las tragedias también que se me ocurrieron sobre Palinuro en la escalera, los bailes de máscara en Scaramouche y Colombina, todo estaba contenido ya en esas partículas innumerables que le comunicaban a cada una de sus miradas toda la energía vital del fluido magnético intelectual de Restif de la Breton, de la noósfera de Teilhard de Chardin. Todo estaba previsto y escrito en los millones de mónadas azules como las órgonas de Reich, que palpitaban en los ojos de mi prima como las ventanas abiertas al mundo de cada uno, reflejando el universo desde su punto de vista finito y cada una consciente de su infinito reflejar. Y cuando digo que los ojos de mi prima, esos ojos que nacieron para percibir y ser percibidos a veces por mí, quizá por ustedes y siempre por Dios, contenían el semen de mis poemas escritos, se trata, claro, señores, de una alegoría, porque el único semen que de verdad tuvo en sus ojos alguna vez, y solo una vez, mi prima, fue la tarde en la que me pidió que me viniera por una de las ventanas de su nariz, por uno de esos orificios divinos e inimitables, túneles foscos que desembocaban en la luz opalina de sus estrellas olfatorias. Yo elegí el agujero izquierdo de su nariz, que era con el que Estefanía aspiraba mejor las tufaradas de los retretes y los guarismos perfumados de las rosas. Recuerdo que cuando acabé, un licor turbio alfombró sus ojos por unos segundos, espeso y traslúcido como si unos párpados de serpientes subresticios le hubieran salido a mi prima bajo sus propios párpados prodigiosos. No pasaron 5 minutos sin que la pobre, la perversa de mi prima, comenzara a quejarse de irritación por las carúnculas lagrimales y llorar unas lágrimas densas y blancas que se le coagularon a la mitad de las mejillas, mientras que por el agujero derecho de la nariz le escurrió un moco infinito y nacarado, como sopa de nido de golondrinas o engrudo de esmeraldas. En la noche soñó que yo le había fecundado una glándula desconocida que tenía en el cerebro y que al igual que Júpiter le crecía una criatura en la cabeza y tenía que parirla en medio de un dolor de muelas más allá de toda santidad. La criatura era Palas Atenea, la de los claros ojos pero no tan claros, no tan azules en todo caso como los ojos de mi prima cuando visitaba a sus enfermos en los hospitales o la visitaban sus clientes en las islas imaginarias. Ah, lo hubieran visto ustedes entonces en las agencias de publicidad, bañada de eslogans como la bestia del poema, sonrojada por los aviones de Eastern y alicaída de tanto chocolate en polvo. Ah, hubieran visto ustedes con los ojos de sus enfermos a Estefanía en los hospitales donde mi prima fue más santa que Bernadette, enfermera de la guerra franco-prusiana. Para mí sería muy fácil decirles que Estefanía era tan bella como Mayaderí, la madre de Buda, o como Psiquis, que cautivó al mismísimo amor. Pero ¿quién de ustedes conoció a Calais, la belleza por antonomasia? ¿Quién vio jamás a Iris Crisópteros limpiando con algodones las gargantas de los diftéricos del Hospital General? ¿O a Gerda, la hija del gigante Himer? Y a la princesa Dropadí, cuya mano fue solicitada por 1000 reyes. ¿Quién vio jamás exprimiendo los ántrax de los enfermos con sus propias manos para arrancarlos de raíz como lo hacía Sor Angélica y Estefanía? ¿Quién de todas esas diosas fue como Estefanía enfermera, alta y delgada, excelsa y clara, y experta en drenajes de pus y punciones de la cresta ilíaca?
Sus pacientes que nada sabían de princesas de nieves y marfil, de Jean Lorrain, que nunca habían oído hablar de Clorinda de Zefiré, de la dama Baudelaire, bella como un sueño de piedra, sencillamente adoraban a Estefanía cuando cada mañana llegaba hasta sus camas para decirles los buenos días y las buenas o malas temperaturas, vaciarles sus bacines y sus colecciones de flemas. Y si había tiempo y humor, Estefanía siempre se las arregló para que hubieran, leerles a los enfermos que no podían leer, con una voz clara y precisa como locutora de Radio Moscú, las secciones deportivas y policiales de los periódicos, y a los enfermos que no podían escribir y con una letra alta, luminosa y delgada como la propia Estefanía, y con una ortografía tan perfecta que parecía postiza, escribirles sus cartas, sus adioses a la vida o a los árboles y muchas veces también declaraciones de amor para ella misma y los poemas donde la describían sin darse cuenta sus pacientes, de la inutilidad de describir o escribir a una prima así, a una Estefanía que había nacido ya como escrita, llena de párrafos redondos y frases que olían a sándalo y menstruaciones, de asteriscos en sus ojos que la remitían a la mitad de su sexo y de guiones que separaban nuestro amor en capítulos completos, la tarde y la mañana y la noche y las campanas y las nubes y la espalda. De nada, pues, me serviría decirles que las piernas de Estefanía eran más largas que las piernas de Rita Hayworth y sus labios más sensuales que los de Sofía Loren, o incluso que mi prima, ya no digamos en los hospitales, tan albeante y tan prendida, tan inaudita y clásica, sino Estefanía en pantuflas y en la cocina, cocinando los intersticios de un jamón y rodeada de platos sucios, ciruelas irreparables y cáscaras de faisán, era más bella que Greta Garbo en La Dama de las Camelias o Marlene Dietrich en El Ángel Azul. Primero porque Estefanía odiaba esa clase de comparaciones y sabía que hacerla era traicionarla, ya que siempre quiso ser la única dueña de su cuerpo, incluyendo sus brazos, sus cabellos, el apogeo entre sus piernas y otros esplendores grises, a pesar, o quizás no a pesar, sino precisamente porque sabía que como todo ser humano era insignificante y limitada, que con todo su cabello y apenas habría alcanzado para hacerle una peluca a Marilyn Monroe y con todo el vello de su pubis unos bigotes rubios a Emiliano Zapata, que la piel de todo su cuerpo apenas habría bastado para forrar una estatua de Brigitte Bardot, y la piel de sus pechos apenas para hacerme un par de guantes, la de su vientre quizá para cubrir mi máscara mortuoria. Y sabía también que si por arte de magia se hubiera transformado de pronto en los elementos primarios que componían su cuerpo, se hubiera hecho agua, o menos que agua, viento y polvo, o menos que viento y polvo, unos montoncitos de carbono, unos gramos de potasio por aquí y por allá, quizá una pizca de fósforo suficiente para arder 10 segundos, quizás si acaso 50 litros de oxígeno que se hubieran escapado por la ventana rumbo a los castillos de la hierbabuena y que no hubieran alcanzado para inflar un bote azul que le salvara la vida. Pero en todo caso, menos que viento y agua, menos que cenizas o harina, menos incluso que polvo y ni siquiera polvo enamorado. Y segundo, porque solo Estefanía y nadie sino ella misma fue la enfermera dorada que todos los días pasaba por los pabellones, vestida de blanco, empujando un convoy de curación donde relumbraban los instrumentos y tintineaban los frascos llenos con líquidos irisados o con grajeas que parecían aguamarinas y granates, entre los ramos de claveles disciplinados y de rosas de luto de Juárez, a los que Estefanía todas las mañanas como una Cristófora fiel cambiaba el agua y atrás iban las enfermeras novicias mientras ella, Estefanía, les indicaba cuáles eran los apósitos de carbonet y tul graso, porque las pinzas de Charol debían llevarse en un frasco con Lysol, y cómo quitar unos agrafes, cómo hacer tampones de gasa yodofórmica para contener las hemorragias uterinas y cómo emplear el nebulizador de Bilvis, mientras los médicos y los residentes la esperaban en los corredores, la citaban en los quirófanos, la encerraban en los ascensores y la saltaban en los anfiteatros para declararle su amor bajo los tragaluces amarillos, jurarle fidelidad sobre las mesas de operaciones olorosas a mertiolate, besarla en el cuarto y el quinto o en la patología y maternidad, entre infecciosos y radiografías, o violarla entre los soplos fríos y delitesencias verdes de los cadáveres refrigerados. ¡Qué bella es!, decía de pronto un cirujano a la mitad de una trepanación, y se quedaba absorto, con el berbiquí en la mano, pensando que en efecto qué linda era Estefanía y qué sabia cuando limpiaba los orificios nasales de los enfermos con loción boratada caliente o les untaba jalea de petróleo en el esfínter anal para dilatarlo
Y en ese sentido, qué humilde es, opinaba un interno mientras caminaba por el jardín del hospital, jugando con su estetoscopio a escuchar el corazón de los árboles. Y sí, sin duda, qué hábil y rápida y delicada es Estefanía para introducir los supositorios de cibalgina con manteca de cacao. Qué cuidadosa para lavar los oídos de los pacientes con una pera de Higginson. Qué diestra para lubricar con mantequilla las ondas nasales. Y qué desgraciada, qué soberbia, qué puta es, decían entre sí otras enfermeras que se morían de la rabia y de la envidia, verdes y con el pelo aculebrado y con máscaras de talco como los embriones de Bursley, reconociendo sí que Estefanía era un ángel, pero en todo caso de la raza de los demonios hermosos como la Fata Morgana, o de los ángeles crueles como Azrael y Abadón, o incluso de los ángeles grotescos como el Melesimut, el de las 20 manos, porque no toleraban que mi prima Estefanía mostrara solo un lado de la moneda, una de sus dos caras, y que al igual que otro San Vicente de Paul, otro San Luis con los leprosos y otra Santa Isabel de Hungría pintada por Holbein el Viejo, transcurriera por los hospitales como una bendición sin fin con la cabeza en alto y sus ojos iluminados de centella viva, increada e increable, de Mayset Eckert. Qué bellos son los ángeles, dijo al despertar un muchacho suicida que se había tragado 27 embotales para olvidar a una muchacha y una mala estrella, y que despertó en el hospital para encontrarse con Estefanía y con un ángel, las dos en la misma persona, con Estefanía, mi prima, la enfermera, que con sus propias manos, tantas veces cubiertas de sesma, le producían la alergia de los antibióticos, enfrió con hielo frappé la sonda duodenal y le colocó al muchacho en la posición de Trendelenburg para el lavado gástrico y obligó a que su organismo expulsara los barbitúricos junto con los restos de la última cena y una tenia solitaria agonizante, y lo volvió a la vida. Y a otra nueva decepción cuando el muchacho, como tantos otros, le declaró su amor y ella le tomó la temperatura rectal, la presión y el pulso, le examinó la lengua, le checó los reflejos con el martillo y le dijo que no. Lo dio de alta, le dijo adiós, le entregó su ropa y le ordenó que jamás, ni vivo ni muerto, se volviera a parar por el hospital, a menos claro que estuviera enfermo, a menos que de tanto quererla se le agigantara el corazón como a los que padecen bucardia o corazón de buey, a menos por supuesto que de tanto desearla le diera un ataque de erección continua y dolorosa que no se curara ni con baños de limón, ni con chorros de alcohol, ni con cataratas de saliva. Y así fue como Estefanía, para tantas personas, hizo las veces de ángel a pesar de que nunca tuvo alas en el sentido alado de la palabra, ni cara en el sentido clásico del verbo, ni ojos en el sentido adverso de la suerte, pero sí sexo en el sentido contrario, con raíces aéreas que el tío Esteban se robó de la transparente Hungría. Como ustedes lo podrán comprobar, don Próspero, general, cantinero, en el momento en el que así lo deseen, cuando descubran algún día, quizá, si Dios quiere, y sobre todo si lo quiere Estefanía, todas esas sorpresas que mi prima reserva a la vuelta de un pecho, en la esquina del cuello y en la redondía de sus nalgas. Pero lo que son las cosas de la vida, si la falta de alas en Estefanía no fue una negación, sino una privación, así como la ceguera de un poeta griego, por ejemplo, de todos modos, cuando menos, una vez en su existencia, mi prima tuvo alas de verdad cuando fue un ángel de mentiras. En su escuela, y como tantas otras niñas famosas de las novelas, y el cisne actuó de ángel en una obra de teatro de fin de curso, y para qué contarles que cuando se supo que la habían elegido para ser el ángel de la guardia, hubo en toda la casa un gran revuelo, y sobre todo un gran revuelo de alas, alas transparentes, alas negras, alas de mariposa, alas de querube, alas llovidas, alas nacientes y alas de altazor paracaidista, alas también rojas como las alas de la Virgen pintadas por Fouquet que sugirió don Próspero, alas tricolores como las alas de los ángeles que sostienen la media luna de la Guadalupana, como pidió el abuelo Francisco, alas pardas con los ojos de pavo real como los ángeles pintados por Filippo Lippi, y las alas blindadas como las alas de los ángeles de Perugio, tal como quería el primo Walter, alas doradas como las alas del arcángel Gabriel pintado por Masolino de Panicale, y alas en explosión como los ángeles de Tintoretto, tal como se le ocurrió a la tía Luisa. Alas grises como las alas de los ángeles que pintó el Greco, según pensó la abuela Altagracia, y alas, en fin, como las que diseñó el tío Esteban para Estefanía, en un intento de darle gusto a todos, y que en todo caso se parecían a las alas de los ángeles de la Anunciación de Mónaco y de los ángeles músicos de Memling, y que tenían franjas amarillas, moradas, blancas, lilas, rojas, verdes, rosas y azules, como si estuvieran forradas con la piel de una cebra en Technicolor.